Ayaw na naman ata yung akin. Okay. Anyari, dinadalawa ako. Dali po ha, uulit ako ang pasok. Ano sabi ko doon? Naimbag nga rabiyo amin, gagayem, kapagayan, kakailian, dito Pilipinas. Maragsakan kami nga umay kada kayo kumablaaw, iti naingkabsatan, aglaplapusanan nga ayat. Ken ragsak nga dumanon kada kiti pagtaingan nyo, ti dayto nga gundaway. Kamera! Action! Maragsakan kami nga darigiti ang kakadayaw nga kakadwami iti TBC community nga maragsakan kami nga mga kablaaw mga yamammo kata kayo manipod kadagiti kakadwami nga kangatuan nga leader ti Pilipinas adda kanya tayo ako ni Sir Noli Rabel nga iso apo iti mangidadaulo iti TBC community dito sa Pilipinas adda apo ni Sir Mel Frank Lugod nga iso apo iti technical director ti TBC Pilipinas. Okay, dagiti kaduak nga napipintas nga namabaknang mabalasang ken babay. Kudan to apo ti mga kablaaw kadagiti bagbagida madamdama. Para pala duami nga sumangpet iti studio ket padpadaanan nyo kapagayam. Ket intiti pa ng ti broadcast tayo tattang rabi idaton tayo man kini Apo Dios tapno iso ti mangidaulo kada tayo itintay panagkakadwa daytoy nga gundaway. Kararag tayo gagayom manakabalin ken managparabor nga Dios umay kami trono iti parabor mo ken itinendak lang daytoy nga rabi Apo idaton ni man iti ng rugi ti Ilocano Special Broadcast kada kami nga kakadwa man apo ipadanon mi tinaimbag nasayaat naragsak ken naing kabaknangan nga gagangat ti daytoy nga community uno gagangay daytoy nga community agyaman kami apo iti panangibabait mo iti espiritum ken nga kinasirib tapnon apo ti tumunggal may sa kada kami apo maipadanon ni nga naimpapuswan ken nainsiriban amin dagiti nga banbanag kadagiti dumdumngeg kada kami itang arabi. Agyaman kami apo iti panangtarabay mo ti tumunggal maysa alawan apo iti imam idatag mi idaton mi ken kada iti nga umuna nga collaboration broadcast mi nga Ilocano. Makadanon kuma kadagiti sa amin nga dumdumngeg apo no sa dinuman nga lungkit ilubong tayanda madanon da kumati na insiriban nga panakaammo ti daytoy nga na isang sangayan nga komunidad mi. Agyaman kami nga manasantuan iti titidawaten mi itinagan niya po Jesus. Amen. Sak! Narangay dagiti Ilocano. Itenteng roda magrugi. Yam amuda kakapagayam gagayem kakailyan kakabagyan nagiti kakadwak ti studio tattang arabi. Okay, irugi tayo apo. No, sa suman kada kayo kakadwa malpas ni panagsarita yo naragsak narangay dagiti Ilocano. Take it away. Naimbag nga rabi iyo amin apo daytoy ti kabsatyo nga ni Janet Valdez Buaken nga taga kina Ilocanuan. Sapay kumata kaduan da kami hanggang malpas daytoy nga broadcast mi ta tapno may iibkas mi iti Ilocano mi kanabayang mi darigat ayam ti broadcast nga puro nga Ilocano ngem kastaman laang naimbag nga rabi iyo amin daragsak kan narangay nagiti Ilocano. Yes, so naimbag nga rabi iyo amin kakailyan. O sapay lakuma anasayaat ti karadkadyo amin iti oras nga daytoy siyak ni Marilyn Aki nga maysa nga ito kalumat nga dimakal dita probinsya ti La Union at welcome kayo sa aming sa broadcast tattang arabii at sa payla kumata
nya na yan, mag-antabay kayo nga agdengeg kan maki-communicate kada kami sa pamamagitan ng inyong pagkomento YouTube channel. Naragsak narang ay abiyag kada tayo amin kakailyan na imbag. Yes. Amin. Agyaman kami, Ma'am Marlene, no? Kay dagita ko dadapay kakadwami ng dadakano itiruar, agtutulid ang sumrek ket yung amudan ko ti bagbagida, madamdama no makasirekda. Kay terugugimi nga maroden kapagayan, kakailyan, gagayem iti panakaamuyo dayto ti umunang live broadcast may panggap iti The Billion Community nga dayto apo ket na isang sangayan nga komunidad nga awan pa apo ti makaparis na dayto no di ket na isang sangayan may sa apo dayto nga community nga isong mangipadanon iti nasaya at unay nga banag kada tayo tapno no maawatan tayo ken madanon tayo dayi apo narangay si wawaya-waya nga kasasaad iti panagbiag tayo nga pinaraswan ni Apo Dios. Iso nga maragsakan kami nga adday iti daytoy nga komunidad nga nangirugi tapno na apo ipadanon mi kada kayo amin iti kapintasan nga mapasamak kada tayo no da tayo ket sumrek kayo wenno mapabilang tayo dito nga komunidad. So nga roda po, kada kayong agdundungag, saan nyo ko mga liplipatan, nga i-click apo dita likes, uno dita thumbs up dita, no kayo ko tagbuybuya kayo ti YouTube, uno ti Facebook, paki-like yung man apo, tapno no adamat iti gungunami, urang ragsak mi, nga amuming adda ti agbuybuya kada kami tatang arabii. So, mapantang yung aramad, kapagayam, gagayam, adda ni Apo Noli Rabel, ket ori kita may isang Bisaya, uno Ilocano, ikantay man ti gundaway apo nga kumablao kada tayo at ipadanon na mo tinimpaswan nga ayat na kada kayo amin nga kada tayo amin nga Ilocano nga dumdumeg iti daytoy nga gundaway. Sir Noli Rebel, ipakilala niyo po muna yung inyong sarili kahit sa Bisaya o Tagalog. No. Sir Noli. Naragsak, narangay dagiti Ilocano. Wag na kaya nila ako. talaga tinatanong sa sarili. Tinawag na kaya nila ako. Anyway, maimbag na rabiyo amen. Ayan. So magandang gabi po sa lahat ng ating mga TVsians. Diyan po sa area ng Hello, brother. sa lahat ng mga Ilocano. Actually, pag sinabi kong Ilocano, part sila ng what is that? Cordillera region, no? Cordillera. Part kayo ng Cordillera. Yan. Okay. So, yeah, so part. So magandang gabi po sa lahat ng aming mga TVsians diyan sa area ng mga Ilocano, sa lahat ng Cordillera groups. Magandang gabi sa inyo. Ako po si Noli Rabel, isa sa mga TVC, the voice of the TVC, one of the many voice of TVC dito sa Pilipinas, at inyong host. At nais ko i-congratulate kayong lahat kasi sa wakas, mayroon na tayong collaboration broadcast na mula dun sa inyong mga lingwahe, mga kaibigan. This is the way para natin ma-promote at ma-penetrate natin yung buong Pilipinas na dito sa ating TVC. So, lagi natin tandaan, TVC is a private community at lagi natin isa-post ang statement ng TVC to serve one another with love and respect. So, yun po. This is second time siguro na ginawa nila with Pastor Anitan, Ma'am Janet, at saka si Ma'am Marilyn. So, nanawagan ako sa lahat natin mga TVsians dyan sa lugar ng Cordillera na kayo po ay makiisa sa amin sa aming Ilocano Collaborations. Padamihin natin yung ating grupo dyan sa lugar ninyo para higit na masaya ang ating ating Kringle community. So yun na po ang ating gagawin. So ipagpatuloy ko na muna, Pastor, ha, kasi mayroon na kayong mga tagapanood
I don't know kung ano tagapanood sa inyong salita. At we have okay, so Abdus Salam. Hi, I think taga Bangladesh. So thank you for RTBCs in Bangladesh. And also Pastor Naduyaon, maimbag nga rabi okay, kanyayo amen. Okay, yan pala yun. Thank you. We have also Chik to Wada, maimbag nga rabi amen. Rabi, galing mayroon ng mga ganong salita Presty Marquez, maimbag na rabi iyo amen. Ayan. And also we have Longi Sani Tabeti. Hello, where can I buy a car with TBC? Okay. So wala pa po sa amin yan. Sorry po ha. Maris Arts, maimbag na rabi iyo amen apo. So what is apo? Upo na sa Tagalog. Paggalang. Apo. Okay, apo, paggalang. Kailan ko itanong, pasensya na kasi Bisaya akong dako. So, apo, dako. Nagkakatuwa, promise. Masaya. Mamarin, masaya pala to. Okay, Parinardo Yaon, nasaya at nga ada. Kastoy nga program sa para itayo nga TVsian. Yan, pasensya na ho Basa-basahin ko lang. Nakakatuwa talaga. From Velvet Tongpalan, good evening amin nga taga Lawag City Apo. Yan. Wow. So good evening. Wow. Lawag City. May taga. So Lawag City parang ganun din yung salita. Okay, Lawag City. Partner Rick Paul, maimbag nga rabi M. Okay? So medyo marami-rami na nga ito, no? Jocelyn Coleras, hello po, magandang gabi po sa kasaganang buhay sa lahat. At Sir Noli, salamat sa nagdodoble ako. Salamat sa dating po, sabihin dating po. Buhay probinsya, ahay-ahay. Maraming salamat sa inyo po. Maimbag na rabi, amin kanya tayo. Ayan. Nako, magandang gabi po sa lahat. Masaya, sobrang saya pala ere. Thank you so much. Maraming salamat talaga. Hindi ko man naiintindihan ang inyong salita, pero promise, the way, yung paano kayo dyan, masaya ako. Basta importante lang, Pastor Ma'am Janet sa Ma'am Marilyn, ito na yung simula na ipakita natin sa ating mga single community na tayo ay nandito para magserbisyo. This is the way how we care our community. We love and respect the community. At ipakita natin sa kanila na handa tayong mag-sacrifice ng ating mga sarili para ipaabot, ipadama sa kanila. This community is caring with love and respect. Kaya dito sa TBC, kami ay happy lang. Naragsak, narangay. Yes. So, ibalik ko na sa inyo. Okay. Maraming salamat po sa nauli. Agyaman kami unay. Iti panangkablaw mo, iti komunidad mi, iti nga rabi. Kaya kada kayo amin na po, kapagayan sa dinuman ngayon yung pasat ti Pilipinas. Kada kayo nga agboy-boya di Talawag City apo, ipadanan nyo man kada kiti kaadwan nga kakailian tayo di Talawag City, tapno no maamuan da apo, iti kasayaat dito nga komunidad. So kablawan na kayo di Talawag apo. Kastamutan, dagiti agboy-boya ije Isabela, na isang sangayan nga panangang kablaaw kanyam kabagyan, nga adda dita Isabela, San Mateo Isabela, na yung baggarabi o amin dita. Kaya titikabitan nga panawen, nagkikita tayo ito palubos ti apo. Kaya dagiti so amin, amok nga adong nga Ilocano, nga naiwaras ti nagduduma nga pasut ti lubong, no da kayo kat dati amamuyo apo, kayat naman nga ituding iti rabi iti Domingo nga so dito di pa nagkikita tayo nga Ilocano ti dito nga broadcast. No da kayo man apo iti pasut ti Kabisayaan nga Ilocano, Kamindanawan, uno sa dinuman Kabikulan apo ipadanan nyo man uno itidyo man dito nga paset. Dito nga broadcast uno dagiti link dagiti nga apo nga broadcaster. Tapno na po makabuya da kat maamuan maipadanon dito nga isang sangayan nga komunidad. Nga bukbukulan na po dagiti ado nga TVsians ti interaminti nga lubong. Okay, mapantay nga nga po sakbay nga itid ko kadagiti kakadwa kayat kuman nga inted iti no kasano nga nang rugi apo ti TBC
Ano, may saludsod yung man apo na anya takayat na sa wen iti TBC. Di TBC apo, the Billion Coin Community. Komunidad po apo iti nagdudumang klase iti iti kapututan. At interaminti nga lubong apo, lang nga dito yung Pilipinas, so dikat bukbukulan apo ti nagdudumang kapututan ti interaminti nga lubong. Ket ti agdama iti agdama nga kaado ti miyembro na napo ket tumabaaboten iti 4 nga milyon iti miyembro ni iti TBC community iti interaminti nga lubong. Isu nga maragsakan kami apo na kayo nga tala nga dumulog ket de kastan apo ti kadakkel daytoy nga komunidad nga isu nga agtultuloy nga umad-adu nga inaldaw. Isu nga no da kayo ket adaan kayo iti Gundaway apo mabalin nyo iti dumngeg manipod Lunes aging gana iti Rabii iti Domingo. Tapnon no maawatan nyo apo diti na isang sangayan nga komunidad. Isu nga naisagana na partuat tapnon no mabalin tayo nga aramaten iti sumangbay nga tiyempo. Okay po. Dati nga Gundaway iti TBC community apo nang rugi di March 16 2016. Iso nga medyo manong taon na po, gupat nga tawin kami na po nga amang tarabay dito yung komunidad, kin kasama na po mang parparang ay. Agsipod kamamati kami da kami nga dito yung adda iti masakbayan, ken adda iti napintas nga badanon tayo apo no da kayo ket mapabilang kayo di dito yung komunidad. Okay, ni March 16, 2016 apo nga nagrugi dito. Ket ti nang bukal apo iti creator tayo ti TBC isu ni Apo Christy Kringle. Ket danto ti tiyempo apo nga makita tayo nga rupan-rupa inaldaw apo manipud Lunes hingga ti Biyernes makasasarita mo apo mangmangeg mo ti boses na ngem hangkayo madalagan no kaya tunto no imdingan nyo nga makita iti rupan-rupa sumangpet to no madanon tayo dayjay nga tiyempo. Okay. Sumaruno apo kahit kung ibaga apo nga ti misyon ti TBC isudji apo kayat mi nga ipadanon kadagiti so amin nga pinarsuan ni Apo Dios nga datayo ket apo addaan datayo iti kinabaknang iti pateg dagiti kinatao tayo uno biag tayo ket talagang nagdakkel iti pateg na gagayem kapagayan. So nga na isang sangayan iti panang parsuan ni Apo Dios nga sapay ko mga madanon tayo apo nga saan na tayo nga bekkelen uno parigaten dagiti mamarparigat iti kinawaya-waya tayo nga pinarsuan ni Apo Dios. Isu nga dayjay apo ti taktakdiran mi nga saan nga rumbeng nga datayo ket mabekkel tayo no ipagilin na tayo apo nga makadanon uno makapadas iti kinarangay. Kinarangay. Agsipod dita apo ti nakarsuan tayo adda tayo nga pinarsuan ni Apo Dios nga narangay ti panagbiag na. Baten ti adu nga riribok kan panpanunot nga nadakes na pagpaglinda apo no laplapudanda ti panagrangay ti siasino man. Isu nga iti TBC community apo sila ti pukpuk kami nga datayo ket pinarsuan na tayo ni Apo Dios nga narangay naragsak. Ket data apo ti misyon nga isu amin kuma nga pinarsuan ni Apo Dios ti interaminti nga lubong dagop na iti 7 nga bilyones apo ti interaminti nga lubong ket may padanon dito nga mensahe nga datayo ket siwawaya-waya tayo ken narangay kumati kasasaad tayo. Okay, ket kastamat na po nga adda iti kayat mi nga mapasamak kuno madanon o ti vision nga makunkuna di sirmata. Okay, ti Ilocano na po no jak nagkamkamali ay sirmata diti kayat tayo nga madanon uno sirmata nga masapul nga mapasamak isu DJ isu amin kumaapo madanon tayo ti may nga bilyon nga miyembro ti interaminti nga lubong tapnon apo maduprak tayo uno malabanan tayo dagiti anyaman nga kinadangkes nga panggep dagiti mangperdi ti kinabaknang ken siwawaya uno waya-waya tayo. Okay, dita ti mission ken vision ti TBC ket agtultuloy tayo nga kakabsat kaya't kuman nga ulitin manen naragsak narangay dagiti Ilocano. Gusto tako na kabsat Manong Nathaniel. Manong Kamlaawang kamet ako dagiti taga Pangasinan da pastoryaon adumat ti Ilocano dita Pangasinan adumat dita Tarlac
Pampanga, sa bagay, all over dito'y Pilipinas, kat naiwaris-waris, naiwara-wara, ti Ilocano. Sabay ko mata, agdang-dangag kayo kanyami. Gusto dya ko na ni Manong Nathaniel nga dito'y TBC community apo, kat komunidad nga narangay, kat na naragsak, apay ko na tayo. Apay nga kailangan tayo nga makimaysa kanyami dito'y komunidad nga dito'y. Siyempre, dito'y nga komunidad, kat komunidad nga addan iti kwarta ko na ako niya, Manong Nathaniel. Tada kwarta tayo. Nga abuburay kanya tayo amin. Na kwarta nga para titat tao, nga kukwa titat tao. So, this is currency of the people, by the people, and for the people. So, amin tayo, actually, amin nga tao dito'y sangkalubungan, kat talagang ada parte na dito'y, no, haan kayo nga agmiyembro, haan kayo mabalin, nga makiparte. Na syempre, ang kayo nga miyembro. Si kami nga miyembro, ibagbagami kanya yon nga talaga nga siksik, liglig, umaapaw, dagye wallet min. Dati wallet tayo, ngam, haan nga, matakaw da ito, nyamano. Awan ti makatakaw dito, ito iti pinaka-safe nga wallet. Kana magastos tayo lang da ito, no, peer-to-peer. Nya Ilocano na dyan peer-to-peer, Manong Nathaniel. Maysa kan maysa. Maysa kan maysa. Maysa kan maysa. Kumbaga, ada ti barter, ada mati peer-to-peer. Mausar tayo lang da ito nga kwarta, no, igatang tayo, iti kapwa tayo, nga ada mati ti bisina, nga agilakla kumutlaan, iti bayadan tayo, iti TBC. Hanga mabalin da ito nga maisukat. Okay? So, makimaysa kayo kanyamin. Tapno, amin tayo, kat naragsak, kan narangay nga Ilocano. Yes. Sige, tuloy tayo nga rod. Naragsak narangay nga kadwa. Itat kang rabi. Sa bagay, adumati agdengdengag kanya tayo dito'y north, kay Ilocanuan nga talaga. Nya, Manong Nathaniel. Well, man mamuklat lang dagiti Ilocano bet adada amin iti pasatulubong iso nga maragsakan tayo unay gagsipud ta madanon tayo dagiti kay Ilocanuan already no tayo andang pasatulubong ket madanon tayo baban iti lingwahe tayo Ilocano. So, nakayo nga dita abroad apo, no dati kakabagyan nyo dita abroad, gagayom ipadanon nyo man apo dito nga broadcast. Tapnon no mabalin nyo apo nga makitarabay, makisarita kada kami, amuan nyo apo dagiti rabeng yung amuan. Tapnon no mabalin na kayo apo nga surwan ken idauluan, ket may-maysa kayo apo nga madanon DJ naragsak nga kasasaad, iti panagbiag dito nga lubong. Basta agsibot na ni Ading Janet. Mabalinan. Okay, Sir Noli, gusto mo magbasa ulit? Singit ulit. Pakinggan ko si Mama Marilyn. Bago ko pakinggan si Mama Marilyn, okay, so from Philbert, kay Philbert pa rin, tumpalan, akbiag TBC Ilocanja, agbiag tanak kay amin, sabi niya. I don't know kung ano yun na. Binasa ko lang. Pastor Yaon, naragsak nga rabi amin nga taga dita La Union. Kada Laderas family. Yan, Laderas family yun ang sabi niya. Okay, so dahil ko munang i-promote Mama Marilyn, Ate Janet, saka Pastor Nissan, yung pagbabago ng time ng ating mga schedules ng mga meetings, especially in Monday kasi mayroon tayong meeting. Actually, pag Monday puno tayo ng meeting, right?
So starting tomorrow po, Monday, ang collaboration broadcast po ng Monday Group tomorrow is 7 p.m. only for the Monday Group. Magsimula sila ng 7 p.m. And then 9 p.m. po, magsisimula na po yung broadcasters meeting worldwide tomorrow at 9 p.m. And after that, 10 p.m. again, mag-start na po tomorrow ang weekly meeting natin tomorrow at 10 p.m. And after that, 11 p.m., yung mass adoption training. Yun po ang activity natin schedule and every Monday, mga kaibigan. So, puno yung ating schedule. So, inasahan po natin na marami tayo maka-attend for the first weekly meeting tomorrow at 10 p.m. Monday, 10 p.m. So, sana marami maka-attend, no, para marami din makakabahagi ng ating tinatawag na yung guests. So, I am expected tomorrow, especially 3 of you tomorrow at 10 p.m. for our weekly meeting. Okay. Yes, And sir. so, yeah. Pakinggan ko ngayon si Ma'am Marilyn paano mag-Ilocana. Thank you, Sir Noli. So, naimbag nga rabi yung manen amin kakailyan at awisan da kayo nga umay makikadwa kanyami dito'y TBC community nga daytoy nga community kat pribado nga adati pribado nga kwarta iti tao para kadag iti tao at para sa amin nga tao nga agpapareho tayo nga nabaluran nga si bibiyag nga tattao nga deserving nga dati biyag na nga naragsak ken narangay at Yes. agiinayat ken agrerespeto. So daytoy iti no apay nga naarami daytoy TBC para maka ited ti narangay nga biyag para kanya tayo amin nga sumali ditoy nga community. Isu nga dagitay kakabsat tayo dita nga agdudwada pay laeng umay kayo kit din tano mapatunayan nyo mismo dita sarili yo nga daytoy nga community, daytoy nga kwarta nga naited kanya tayo ket mabalinan nga mausar makatulong daytoy ti panagbiag tayo mamati kayo makita yung matan at daditan social media no kasapnon nga mausar daytoy ket haan kayon nga agdudwapay ta makikita matan ti katibayan nga daytoy ket talaga nga agit mangted ti naimbag nga kenarangay nga panagbiag tayo nga tattao. At sa mga kadagita nagrigat gang kagilokano. Mukhang naintindihan ko, parang napansin ko si Mama Rin, hirap na rin mag-Ilocano, ha? Narigat gayang ti solo nga Ilocano. Kabsat nga Nathaniel. So, awisan kayo amin dita dagitay gayam ko kon kakabagyak dita ni Balawan nga na-registro dito nga community ay naapo lokatan yun dagitan ni account yun tano active kayo matan padasin yung mat nga gastusunan dayta nga kwartayo ta adamot ten ti mabalintay nga paggatangan madiyo kayat nga adati 50% kas 50% TBC dakkel dayta nga banagen hanaya no ag safety
ag-sale ti SM, ag-sale ti daduma di nga malls, no supermarket. Apo, ag-iino na tayo, pantay makilat-lat-lat nga gumatang para lang iti 10%, 20% nga diskwento. Kat daytoy, adapay magatang tayo nga 100% TBC, 100% Kringles, apay madiyo pay lakayat dayta. Diba? Iso nga, hala, magsi lukat kayo dito nga account nyo, tagbasa kayo, tanong masuro yun, no, kasapno yung nga gastusan dahil milyon-milyon na kwarta gadat kawan wallet yun. Billion, 5 billion, 6 trillion. Daytuyin, jay nabayag tayo nga ikakararag kiniapo nga maitan na tayo ti biyag nga nasayaan kun naragsak. Apay hang kayo pa lang nga mamati at dabitan. Masapul lang ag-click kayo dita mouse yun, no, dita ni cellphone nyo. Sursuruin nyo. Tapos no kastakot, lalo tayo nga maparang ay dahito nga community, tano umadu tayo at mas naragragsak no adu tayo. Diba? Mas naragragsak no adu tayo nga agkaroon ti nasayaat nga biyag. Kadaytoy tayo dito intad ni na tayo nga panagbiag. Yeah, sabi ko. Ang laeng nga dagita pinagmanmanipulada kanya tayo. Napintas ko matibiyag tayo. Ngamtap kanta adda ditoy. Adda dito yun. Ay kat intayon arakupunan. Haan kayon nga bastang haan kayon nga agdwa-dwapay dita. Ay so. Agbiag tayo nga nasaya aton daytoy pamamagitan daytoy nga kuan nga naited kanya tayo. Iso nga awisan kayo amin magsipag lukat kayo dagita nga account you. Ang kayo pa lang nga mamati dayta nga adda dita wallet you kadi. Naited daytoy kanya tayo ni Apo patyon yun. Daytoyan ti sungbat tinamam na bayag tayo nga ingkarkararagon. Adda lang kanya tayo nga aggunay mamati notikon ko na tayo kat to see is to believe. Awanan dayjay. Dapat kanya tayo taktan, believe and you will see. Kas jayon, haan nga dayjay. Awanan hanga uso daytan ni to see is to believe. Haanon. Kani apong tatapi mangibagbagan. Manalagkakin ni Apo tano makitam ti grasya nga agtudo kang ka ditan ni sangwanam. Kunada nga ron kat Jack kita, Jack pati, Jack kita. Haanan, awanan Jack kita, Jack pati. Kundi mamati ka tanong makitam. Parabor ni Apo. Saan aya, Brother Nathaniel, Brother Noli, Sister Janet. Yes po. Wow, naragsak ang ay dito Ilocano. Adagta na po, agahan kami Ma'am Marlene. Dan nga sumsulkat ni Ilocano din ba itong isang pamasok natin? Yeah, pasingit lang muna ako. Meron tayo dito. Mama. Ipakat mo ulit kina Ilocano. Pasingit muna ako ha. Pasingit lang muna ako. Meron tayo Dinis Pasqua, Tamsak po. So, hello, Sige, impad nga gabi, kaga kayo amin. Tama ba yun? Hi, Hello. do you hear me? Yes po, yes, loud and miss, yes. Pangagda ka. Oh,
Dalawa, Ma'am Tama Mars. ba yun? Imbag nga rabi kada kayo amin. Right? Yung bagmat nga Yes. rabiin, Ma'am Miles. Yes. Bagarabi, Ma'am Miles. Yes. Nasaya at adaday to'y nga Ilocano edisyon talala lalo kayo nga makasusuro nga Ilocano pay maamo na Ang kayo sa opening puro nga Ilocano iso nga minalalim nga Ilocano. Kaptan, Para daytoy kiruginan hanaya ading Janet. Brother nga Anel, daytoy kiruginan. Panagadal tayo lata nga Ilocana, ti diretso nga Ilocano ta, nasanay tayo gamin nga aglalaok nga iti sao tayo, ada ti agil Ilocano tayo ka, dalaok na nga dalaok na nga Tagalog, kada dalaok na nga English. Pagpay ni Manong nga na Daniel ta, talaga nga impakat na ti kina Ilocano na ya. Ang ano ba ang Nueva Ecija, from Nueva Ecija to Isabela, Vizcaya, Ilocano na rin ang salita, no? The same. Yes. Ang okay. parte ng San Jose, Ilocano na dyan, Sir Noli. Ilocano. Marami dyan, Ilocano na halos lahat yan. Okay. Ilocano din Tagalog ang ginagamit. By the way, mayroon tayong guest, Dines Pasqua, Tamsak po. So thank you, ma'am. Paki-like niyo lang po yung aming mga collaboration members. Please like Pastor Nathan YouTube, Bangad, also the YouTube of Ma'am Marilyn Aki, YouTube of Ma'am Janice Valdez, at saka Miles Mama, and of course, na YouTube also, Noli at kay Sir Mel. Yan, paki-ano po, at saka ida-like din namin kayo. Pag sinabi bang Tamsak po, ni-live na nila. Sila yung nag-subscribe na sa atin. Okay, so sinusubscribe na po tayo ni Dines Pasqua. So, ang gagawin na po natin mga collaborative broadcast is subscribe din po natin sila. So, please subscribe na lang po, Dines Pasqua. Thank you, Dennis, for watching. Okay? Okay, nagyaman kami, Sir Noli. Okay. Kapagayam, ang gamit lang ti alas 8. So, anyway, dito muna apong broadcast kayo, isang naidatagmin ka na kayo apo, iti anyari iti TBC, na apay nga masakol nga sumrek kayo, no, makikadwa kada kayo kada kamin, at itutuloy may apo, dito nga broadcast, iti kada rabi, iti Domingo, isang asan nyo kumaliplipatan apo, na kayo kat Ilocano kayo, pabalin nyo nga apo nga ipasa, iti link nga na makita yung dita Facebook kan iti YouTube. At i-click ko maapo ta damot iti ragsak mi nga umay makiragragsak kada iti pagtaingan nyo. Iso nga tatanga tabi di mi unahin nga kadwan ta kaya po iti Bisaya special. At tuloy pinto na po ito may nga Domingo. Ado kami apo kada kayo nga Ilocano nga adda talaon yon. Mabalin nyo po iti sumrek at tanto no sumagmono o no sumarno nga broadcast kat na kayo kat makita na kayo matapo ditoy. Kat mi ulitin na po iti panangibaga kada kayo nga ti broadcast ti TBC apo mangrugi ti Lunes ti rabi ingana po ti Biyernes ti rabi. Kat naibaga ni Sir Noli di oras nga ti Lunes apo kat sarno ti broadcast ada po ti report meeting, ada po iti broadcasters meeting, ada po ti collaborators meeting ti Lunes. So nga kaya't mi ngay padaan nga po nga no anyaman di pagayat yung aldaw iti panagbuya uno panakiandingay kata kami sumrek kay lot na po iti alas 8 ti rabii. Et alas 8 na po dakamo no dapat iti padanon ni Ma'am Miles na ona medyo naladaw basit ni Ma'am Miles anya di basit ka maibingay mumot kada kami iti agdindingag kada tayo Ma'am Miles saka dito may ibingay mo nga banag nga kapampanulutan iti basit ka gundaway lang na Ma'am. We have also Pastor pasingit lang ha. Ingit lang ha. Andito basahin natin si from Pastor Leonardo Yaon. Wow, mayat nga regular daytoy nga programa. Tapno,
mas magado ti Ilocano nga milyonaryo dintoy ili tayo. So, Wow. ano yun? Ibig sabihin, wow. So, ibig sabihin, parang kasi this is a regular broadcast already from the Ilocano every Saturday at 10 p.m. We have also Jing Tama. Villardo, Mandi Makasirik Apay. Ano kaya yun, no? Kano Hindi raw sa makasarap. makapasok. Makapasok. Ay, hindi mo naman, Jing. Hindi daw Ah, makapasok. Well, yan pala yun, hindi na makapasok. Mahirapan siyang pumasok. Andan to ba adong matigundaw tayo sumarunong nga dumdumin ko ang sigana kayo. Ate Jing, mahirapan ka talagang pumasok, Ate Jing. Pag sa bintana ka dadaan, dapat sa pintuan talaga, ha? Huwag sa bintana. Sumunod ka jarwangan, mga yung tawa. Tawa nun lang tayo. When kakadwa pinpintasin tayo di programa tayo tanto no sumarunong nga dumdumin ko ket dati ayayam tayo, dati pa contest tayo iso nga sagsagana tayo amin niya. Andi nga Sana pastor, no? Pastor, sana kasi itong area na ito yung Central Luzon, Northern Luzon, no? Pag itong ginagawa natin na collaboration broadcast Ilocano, umaasa din tayo na mag-create ito ng napakaraming mga broadcasters at saka merchants, no? Especially kasi diyan talaga magagaling yung mga bigas. Di ba? Marami talaga diyan. So, siguro expect tayo na marami tayong mga kababayan, mga tibicians na willing na mag-merchants ng kanilang bigas, no, para marami, para mayroon ng mapagsusuplayan yung ating mga TBC members, especially here in Luzon, no. So, sisikapin natin na sabi niyo, this is a regular, so sisikapin natin na while doing regular this kind of collaboration broadcast, magre-resulta rin ito ng pagkikreate ng napakaraming merchants, no, dito sa lahat sa lugar ng mga Ilocano. At yan po ay mga ganap because magsisimula po kayo sa mga area po ninyo, no. Kaya we're looking forward positively na itong ginagawa natin is this is the result for hindi ito result na kung saan pakinabangan hindi lamang tayo kundi ito pakinabangan ng whole community in TBC. Kaya uulitin ko, happy lang. Happy lang. Agyaman kami, Sir Mali. Agyaman kami unay. Ket alawan kakaibigan kapagayam nga dumdumit direto nga rabi. Nadingitin ni nga puto din tata nagsipod ta dapay apo sumarunong nga broadcast sa TV Bisaya Special. At namnawaan mi nga da kayo nga naki-andigay ka na kami. Nag-likes kayo na po, nag-thumbs up kayo ket manayonan ko maapo iti numero ti panagdengeg gun nagiti agbuya kada tayo. Ket itarimi apo nga ti sumarunong nga broadcast mi ket isuro na kayo apo. Mukasano nga sumret kayo, nagita account yo. Manipod apo di 2016 adda ni ti Gundaway yo apo nga agsubli. Agsipod ta nagpintas apo ti inaramid ni apo nga creator tayo ti TBC. Inikkan na tayo ti Gundaway aging gana ti December 31 nga da kayo ket makasubli kayo ket saan nyo apo nga mapukaw dagiti Gundaway yo nga mapadasan no mapagteng o karagita bibiyagyo iti kinarang ay agsipod apo ti interaminti nga focus no kaya tayong mapasamak ti nga community nga tumunggal may sa nga pinarsuan ni apo Dios ket agbiag nga niragsakan unay ken si Babaknang no na isang sangayan nga kinabaknang di masapol nga pagteng dito monggal may sa kada tayo narangay alawen na kakadway dito ng studio intay pa nagwakas may santay man nga ipukaw DJ naragsak narangay dagiti Ilocano ready go Naragsak ay agyaman kami nakaray Ilocano. Yan, okay, thank you. Also, nais ko rin paalam sa inyo na itong ating collaboration broadcast tatlo na, no, na mga lingwahe, Bisaya,
We have Ilocano at Bibi next week. Magsisimula na rin po isa pang lingwahe sa Pilipinas, ang Bicolano. Yan, marami na rin yung mga Bicolano naman. Na baka next week magsasimula. Yes. Yeah, so parami tayo ng parami. Ang Pangasinan ba, hindi ba yung Ilocano? Hindi po. Halo-halo. May Halo-halo. Pangasinense, may parang ganon. Okay, so okay, kung mayroong ganon, go ahead. Oh. So, yan, kung po Meron yun, din po Panggalatok. ang mother ko nakatira sa Pangasinan, Alaminos, but they speak Ilocano. Ganun yun. Okay. Pero meron din, So, pero parang from Pangasinan, from, I think, pang Tarlac to Pangasinan, iyan yung magkaparehang salita, no? Pero Yes. from La Union into Abra, Baguio, yung mga Ilocano na yan. Down to Nueva Vizcaya. Okay. So, yan, so marami na po tayong mga lingwahe. Basta mga TVisions, itong ginagawa natin, pagsisikap natin para penetrate natin yung ating mga TVisions dito sa bansa, dito sa Pilipinas. And of course, when we say penetrate, of course, yung usapan, ma-educate natin, ma-re-educate actually, particular yung ating mga old members, how to treat the TBC na mayroon na sila. Yung usapin ng paggamit talaga nito as a medium of big change. So, yan na pagsikapan nating papaliwanag ito in a different language na mayroon tayo para higit tayo ang lalapit sa ating mga kababayan through this program na TBC. So, thank you so much. Maraming salamat ito sa aming mga Ilocano group. At after this, mga kaibigan, huwag niyo pong kaligtaang panoorin. Pagkatapos ng Ilocano ay yung Bisaya edition naman ang magbo-broadcast. And again, as kung panawagan again tomorrow, please support, like, and subscribe lahat ng aming mga subscriptions as subscriber at ang aming mga collaborators. So meron tayong collaborator podcast every day, Monday to Friday, at Saturday and Sunday naman, Ilocano at 7 p.m. at 8 p.m. at Bisaya. At again tomorrow, ulitin ko bukas po ng gabi magsisimula pa ang collab ng Monday Group at 7 a.m. and then meron tayong 9 a.m. broadcasters meeting worldwide, 10 p.m. weekly meeting, and 11 p.m. sa mass adoption training. Okay? So yan po yung ating activity tomorrow. So ibabalik ko ulit ito sa lahat ng mga taga Ilocano, Pakilalo, Ilocano at Ilocana. Yun na. Oh! Naragsak na lang ay Digit Ilocano. Agyaman is thank you.